tampukan kadagiti agduduma apasama iti biag. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nimbaga malam mo, Imelda. Anya manenter aramidem dito'y balay si Katomi. Manaktak ka mo. Ay, sabong para keng ka. Ay nawaw, saan ka di nga imbagakan ka adi ka umay dito'y balay, ha? Sa kanaklata mapukawan iti namnama, Imelda. Amok adong tingtum lang taldaw nga ayaton nak. Itapay laang, awanan tinamnamam kanyak, Tommy. Amok ka sa anak abaknang. Sa anak mo't lang agwapo. Ngam kabailang ka biyagan, Imelda. Ulitak manan, saan asikati lalaki akayat ko? Umo na iti amin, napintasak, kitsika, nalaad ka. Ha? Saan may bagay ti pintas ko iti kasta lang aman niya, ha? Nasingpot ka lang mo. Apay matakas jay ti panagsasaom ka nito, may Imelda anak ko. Kat, pudno mat nanang, nalaad day ta Tommy. Saan may bagay iti kinapintas ko? Ay nawaw, no di ka kaagraraman. Gwapo man ni Tommy Ah? Kasjay ti gwapo? Dakkel ti matana. Kasjay pa iti bibig na. Asino mo't nga iti saan amadismaya iti kasjay alangana nanang. Uray kas jay tilangan ni Tumay, nasingpalat tamay, responsable pa'y. Ulitek manen ananang, jak kayat ti makiasawa iti laad. Kaasin to adag iti agbalin ng anak ko nulaad ti amada. Ay, saan ka ama kaasawa no kastalaang anak ko? Ay nananang, addan to ka di. Addan to ti maamamok agwapo. Saan laang nga ita? Ngam amok nga addan to. Awan lat ibagam no di gwapo. Praktikal laang da tao nanang. Saan akin na praktikal ti kasta? Masaktan kirik na ti padam at taaw iti kasta pa nagsasaom. No saan mo akayat nito umay? Ay kaibagam anasaya at saan amasapol nga uyawam ti tsura na? Nagkapuan man ang Tumay. Di mo ibaga nga iti ayan ni Imelda. Gusto kayo, nanang. Apay adi mo sardengan day ta babae. Kat kanayon na nga ibaga analaad ka. Ay sos no siyak laang. Saan mat unay anapintas day ta nga Imelda kay. Nakauy-uyaw pay. Agbiro ka langan iti sa balay anak ka. Di mo sayangan ti oras mo iti kasta klase ti babae. Ni Imelda tayo ayatek. Jak mo't kayat day ta nga Imelda para ken ka. Umo na iti amay, nakauy-uyaw. Kunamlan asino, mata perfectaw. Ay, agraraman pa'y nudaduma. Agpada kami lang, mat alog pakti agong na. Ni nanang mo. Kahit pudnumay, numakauyaw day ta babae. Kunamlan asino akapipintasan mo. Ha? Jak kayat ti kastamanugang tumay, pangaasay. Pudno ka di tinadamag ko, Imelda ading ko? Anya maninday ta anadamag mo, manang. Napan ka no ni Tommy, iti ayan niyo. Ay nawaw, di mo man dakdakamaten tinaganday ta at tao kanyak, manang. Gwapo mat ni Tommy Bagay kayo, ading ko. Ay, pakpakawan! Kas ti gwapo, kita man ti matana. Nagdakkel, agraman bibig na. Ay no, bangking pa'y tilapayag na, ha? Kas ti gwapo ken ka. Uyawang mat amin ang ading ko. Pudno mat manang. Naglaad ni Tommy, saan may bagay iti kinapintas ko. Agraraman ka mat.
Di ka man agsaw iti kasta. Tauray si ka, kat saan ka mata perfecto? Napintasak, manang. Napintasak launay para kenkwana. Kat no agpada, ta boneless ti agong naading ka. Oray lugpak ti agong ko, bagbagay ko. Nito mingay, saanon ama-repair ti kasjay apa nag-group-pro pa, manang. Anya? Kumusta mo ni Tommy, Nana Olivia? Manungal dawon, asaan ang makaisa, Mirna. Nasaktan siguro, iti panagsasaotigayam ko kenkwana, Nana. Kanayon ngamin abagaan ni Imelda iti laad, basang. Ay, day tamat ti jak kayat itigayam ko, Nana. May samat nga agraraman. Oray lang masaktan ni Tommy nga anak ko kadagiti ibalbalikas na. Saan akasken kwa na ti manugang nga ar-ara paapag para iti anak ko, Mirna. Di kay madanaga, Nana Olivia. Makasarak to ka, di ni Tommy iti babae amang ipatagkan kwa na. Anyat amo tayo ngay. Amang ano na pimpintas pa, ingam tigayam ko, Nana. Kastamot lang ti kararag ko, basang. Maasyanak una yun ang makakitkita iti kasjay akasasaad na. Pinaay lang aruden ni Imelda. Inuyaw na pay. At dati ibagakken ka manang Mirna. Anya man ti ibagam, Imelda ading ko. At dati naamamok agwapo iti Facebook. Ha? Gwapo si ka. Kita tiladawan na, Ay, unay kan. Gwapo man, anti sang ka ibagam. Basta ti chat na kanyak. Nag-sweet si ka. Napintasak pa'y ka, no? Kunak tumat kan ka, manang. Nakitam ka din day ta, iti personal. Saan pa'y? Ngam kita ti picture na. Madlaw agwapo, Ibagak to kan kwa na tao may pumasyar dito lugar tayo. Kaano lang, itinagam-am mo kayo? Ay na, kas na talaga ni Ayat, manang. Gapo tagwapo, in love kan adagos kan kwa na. Ay na, wow! Hello, Philip. Pasensya kan no saan ko asinong ti awag mo itay. Adda nga minti naramid ko. Okay lang ang kanyak, Imelda. Mawatak, met. Agyaman ako na, Philip. Ay, gayam. Nakapag-desisyon ka din? Kaano pumasyar ka dito lugar mi? Intun sumalo abulan siguro. Nasaya at mat nga rod no kasta. Tapno maamamuda ka kininanang. Ay na, nagwapo ka talaga, Philip. Uli si kamet, Imelda. Kaskala Diyosa, napudaw ka ba? Maragsakan ak launay iti da ita nga imbagam, Philip. I love you. Andyan ko nam. Ay kwa. Ay sige, agpakada akon. Ado pa'y tinasken nga ramida. Asino jay lalaki a kinasaritam iti cellphone mo itay si ka, Imelda? Ni Philip dayjay, nanang. Asino a Philip? Asino kumapay ngay? Ti agbalin a manugang niyo Ay nawaw. Saan ko pa'y nakita iti personal ng manugang matan ti bagbagam? Isunto ti papanan na, nanang. Kaano laang idinaamamok ni Philip. Ngam ni, agayatak matan kan kwa na, nanang. Jak amukan ka, Imelda. Kapotag gwapaw, oray saan mo pa'y nakita iti personal, bagam nga ayatan. Anyati ko na may anak ka, agtrabaho kay jay bagya. Wala na. May titrabaho nga guru-uray kanya kajay. Sigurado ka kaday, iti dayt a desisyon mo, anak ka. Wala na. Tapno maliklikak mo lang ni Imelda. Kasta, di mo sayangan ti oras mo kankwana. Nagado a babae dita. Isungurod Si kanto mo lang ti nakakaasay, no isaw ti maasawam. Ungarod lang.
Pilyong tay babae ang mga akseptarken ka, anak kao. Agtrabaho ka kanumat ije Bagyo, Tommy. Pudno ka di? Wan manang Mirna. Mayat tayo ura trabaho kanya ija. Ay, congrats no kasta, Tommy. Say-saya atom ti trabaho mi Jaiwan. Thank you, manang. Kita, agbabawin to ni Imelda no kwa. Ha? Awanan ti bibiyang ko kini Imelda, manang. Husto ni nanang. Saan nga iso ti babaya para kanya? Aywan, malagip ko. Ada ka chat na ita. Gwapo ka no. Diyak mo Diyak pa'y mat nakita iti personal. May nasayata no, damot tin na amuna, gwapo manang. Hindi pa sang kay baga na gwapo ti kaya na masawa. Ay, parang saan dalok ko. Anya kami nanti umay mo sa ludsudan, Tommy. Kasarita ko mananggal manang. Ta itulod na kay sentro yung bigat. Mala. Agtugaw ka pa'y. Ta itimplaan ka iti kapim. Pangururayang matan ka ni tatang. Napanalaang inwayway tinuang na. Diyak matan makitkita ni Tommy, manang Mirna. Ay, talaga di mo makita. Tanda ni Bagyo. Ay Namiss mo ka, de. ay nawaw. Sana, adan ti Philip ko niya. Dayta, mahilig ka iti gwapo. Di mo pa ila nakita iti personal. Agkita kaming agpasyar dito'y lugar tayo. Kaano nga, Rod? No saanan abisi. Kita lang, amangan mat no pastime da kalaang da dya lalaki. Imposible ang mapasamak ti kasta. Iti kastoy a kinapintas ko. Na overconfident ka man ako nako, nading ko. Ay naman ang Mirna. Kasjay aro pati maibagay iti kinapintas ko. Ay nawaw, kasta ti mindset ti agraraman, ading ko. Agpasentro ak nanang, mapanak gumatang iti pangkusina ken kurtina. Ay nawaw, ano am ti kurtina, anak ko? Nasken ang masukatan ti kurtina nanang, tapno saan ang ma-turn off ni Philip no umay agpasyar. Ay siya, kung ti padandanagan iti kastangar aramidam, anak ko. Anya launay ti pagdanagam nanang. No apay ba't nga ihawid mo adagos day ta, Philip? Awan matidakas na nanang, tapno maam-am mo yung matlaang Kasanaw no criminal gayam day ta. Overkamat nanang, kriminal adagosan. Anyat amo tayo ngay. Ay na, overacting ka lang nanang. Nasaya at atao ni Philip ko anya. Itaman pa ya saan nga imay ni Imelda dito'y ayan ko na Rosita. When talagpasintro. Gumatang ka no iti pangkusina may. Ken kurtina. Tapno saan nakababain iti dayjay a Philip. Gaputa gwapo. Ay, jakman mo iti dayjay a tao, Mirna. Sa bali mo ti ugali na. Kaano lang idinagamam mo da nana. Day tangarud mo ti kunak. Ngam ipilit na ti kayat na. Barang no saan to ang masaktan nana. Ay, awan lat mo kon, Mirna. Agdis-desisyon mga is-isaw. Mga no day tanto kiti pa kay sagmakan na. No para kanyak. May mayatan anito may tiagbalin a nobyo na. At least, responsable. Saan mat ngamin ang mabalin nga ipilit tayo na Rosita? Aywan gayam, speaking of Tommy. Ada ni Tommy ijay Bagyo itanana. Ijay ti pagtrabahuan na. Talaga nagasat mapima no trabaho ti pagsasaritaan. Ay, naku nampay na Rosita. Imelda! Wan, siyak day to'y Philip. Hey, assist. Nganis ang kaamailasin. Si kakit di mo. Oh, apayakas tati pa ng kitam kanya, Philip. Ay, kwa, Imelda, ito. Napintasak ka di mo tlaang. Uwawin mo. Oray si ka, gwapo ka mo. Adayo ka di pa iti balayo.
Ay, uwan. Nasken nga ag-tricycle ta. Ituloy tanton tag sarita iya balay. Sigurado ang nakaluton ni nanang iti pangaldawan tayo. Adda madlaw ko iti dayta, Philip, anak ko. Nagado ang madmadlaw mo, nanang. Madlaw ko, asan na komportable dito'y balay. Kasanumit an ay bagam tikas na, nanang. Di ka man naging didiam mo, anak ko. Imposible, di mo makita ti makit-kita. Makiistorya kayo ngamin kankwa na, nanang. Mapilpilitan lang sama. Panunod yun lang dayta, nanang. Amok nga damot panagayat ni Philip kanya. Umay ka din no sa anak nga iayatan. Pasensya ka ni Imelda, ngayon nasakyan nga gawin ako. Ay nawaw, awan pa iti may sangal daw mo diti balay, Philip. Imbawa gamin ti boss ko. Iso nasakyan nga agsubliak ta, ano tagul-ula, trabaho kanya. Di ko nam kanya kat nakalive ka. Pasensya ka na talaga, nganjak maanusan ta kastoy. Adda ka diti parikot. Diletsyon ka ni Imelda. Saan nakasakyan ka ti type O? Ay nawaw, Ay, asis. anya ti ko nam, Philip. Ulitan man. Diyak amo akas tagam ti lang ti personal. Dakkel ti nagdumaan nyo iti Imelda anam amo kiti Facebook. Ay nawaw, anyat kayat mo asawan. Laada. Saan, met? Saan kami nakasta ti lang am kalagiti ladawan nga insen mo kanyak? Kan kalagiti video call ta. Apay, ti ko nam kadikat gwapo ka. Na- Kita amat at bibig mo. Nalawala unay. Naa, at least, natangos ti agong konya. Sa nakaskan ka nga lugpak. Na, anyat sang sangitam si ka Imelda. Nasaktan ang itikas diya pa nagsasaw ni Philip, nanang. Ita, amo mo, tirik na ti mauyaw. Gaputalugpak ti agong ko. Kas diya matan ti bagana. Katuray si kamat. Inuyaw mo, ti bibig na. Pudnumat, nanang. Kasta ti ugalay. Iso adi ka agsangit-sangit dita. Nagsakit tirik nanang. Nasakit at talaga ti mabagaan alugpak. Gamsaan ko ang mababalaw ni Philip. Ngamain, awan nagdumaan yaw. At pada kayo laang nga nauyaw. Nagbalatak matlaang kan ka tinaramid mo kanito umiiday. Nagawid matadagos ni Philip, Imelda ading ko. Tikunam kanya kat 3 days ti bakasyon na dito'y lugar tayo. Ay, awan ti bibiyang ko kankwa naman ang merna. Iso apang nga asim, tadi mo dakdakamaten tinagan na kanya. Ay nawaw. Adda ka din napasama, kasaan ko nga mo? Nagturad amang ibaga alugpak ti agong ko. Anya? Parikot ko ayan nulugpak ti agong ko. Saan ba't nga issue? Nulugpak ti agong mo. Ada siguro na ibaga, madi namat na gustuan, iso malas. Ti baga nakit di. Talagang ugali na ti aguyaw itipada na at tao. No ugali na ti aguyaw. Awan tinagdumaan niyo ang ading ko. Saan ka de nga inuy-uyaw mo mat ni Tommy, di agdat-daton pa'y laang kan ka. Kumusta ka manang Merna? Long time no see. Pasarabok para kang ka, manang. Ay, thank you 8 abulanan, sipod na o di nagkita, Tommy ading ko. Huwag nga rod, manang. Ada nakita ka babaya ka dua medical man Nobyam siguro day dyan niya. Huwag manang. Clara, tinagan na. Nakapimpintas si ka. Nagtangos pa iti agong na. Kastamo lang ti kunan ni nanang, iti nakita na manang. No inpilit mo siguro ti bagim kini Imelda. Amangan no saan mo anaam mo day ta ading ko. Ay, wen. Kung stamo ti ni Imelda manang. Ay, aging kaita single lata. Nagbalatagkan kwa na dagiti dakas nga inaramid na. Ada ka no magayam las tug day dya Philip. Nauyaw matlaang akas ka ni Imelda.
Kitam ka, day tinobya ni Tommy, Imelda anak ka. Di yung man ipalagip day ta kanyak nanang. Apay, agbabawi kan? Adayo ang napimpintas ni nobya na, ngam itisi ka anak ka. Natangos pa'y tiagong na. Ay nawaw, anya kumaita. Makitam day ta. Jay tao nga inuyaw mo iday. Isaw tinagasat ita. Isu ti swerte ti love life na. Wanan nanang, siya kun ti malas. Uray ibagak ang nagbabawi ang saan matan ang maisubli. Urayan niya pa'y apa nagbabawi ti marikrik na mita. Saan mon amay subli ti napalabas anak kaw. Agbalin laangan nga adalken ka. Tainton maminsan. Saan ko maanangataw ti panagkitam iti bagay. Di mo idadaw ti padam a tao anak kaw. Di mo uyawan wino idawn ti padam a tao. Gaput agpapada tayo laeng a pinarswa ti Apo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Rabiin, Randy, apay adi ka pa'y maturog. Sana nga rin na makaturog, girly, bakit? Ay nawaw, itian niya makagapo. Mariknak tinervyos ko, bakit? Ileksyonan intun bigat. Maturog ka kitdi, tapno adda pigsam inton bigat. Panag ko nang bakit? Addangat at tinamnama ang mga bakak kas kagawat. Depende no adu ti mangibutos kan ka. Ado dagiti ka baranggayan tayo nga mamok, bakit? Adda ni pare Julius. Ni bakit na, ni nanang na. Dagiti ka kasinsin ko. Dagiti ka kasinsin mo. Ni nanang, ni tatang. Ato? Maturog ka pa'y kitdila kay. Sana kumkumpormi ti pampanunutan. Palilandi, congratulations! Ayo ka. May sa kami tila kagawa dito balangay tayo, pali. Jack expect talent ang mga habak ka, pali. Ha? Sumilagay, masalang ang makaturog iti rabi, pare. Ag-celebrate tayo nga lodi na, pali. Sa dino ti kayat mo, pare. Ije balayo, Diyan tangay ng abak kakagawad. Agsat tayo mo, pali. Ang mga numakawat ni bakit ko, pare. Ang mumutin na dyan, numakawat, pare. Ay nawaw, italaang mitmanin. Isilibal tayo ti pananghabak mo, pale. Imposible met, no saan nakapelayang apalubusan ni bakit mo. Yung pare, intun malintong arutin. Wan pale, isaganam ti alak kan pulutan. Tau may kamilaangin makainom. Hey! Nagbanglutilot-lutom apang rabian tayo, aran di lang kay. Sapay nakaset up ang tilamisan ni Jeruar. Anya ti okasyon lang kay. Saan mat nga ita ti anniversary ta? Sana talaga, girly, bakit? Umay dagiti kumparik intun maramdama. Agset kami. Iso nga nang iruwarak iti tugawan kilamisaan. Iti ruwar ti pag-iinuman mi. Tapno saan amalisturbo ti panaturog yu, girly, bakit? Ay nawa? Ang mumut anang abak akagawad iti barangay tayo. Nas ka na makibagay kalagiti ka barangayan tayo. Anang suporta kanyak iti eleksyon. Masapol ka ding agsyat kayo? Iso mga ruti ka, da ba ka? Iso ti request da.
Nangalam nga iti kwarta nga inggatang mo iti arak kan pulutan niyo. Inutang ko pa lang dito, Teresina, bakal. Anya? Di ka di matanagan. Payadak to, magsulduak. Nay, Mari Garley, napurot mo ti ulo mabigbigan. Kasanumat ngamin, Mare. Nag-shot darandi kan dagiti kumpari na idirabi eh. Ay, wen, Mare. Imay ni pari randi, di kalman. Imutang iti arak kan karne. Day tangarod kat, Mare. Saan pa'y nagrugi iti serbisyo ngam inutang na matan ti sweldo na? Ala, bayaan mo na. Talaang mo siguro, Mare. Ay, bareng Mare. Talaga ang makaungetak no kas jay lang nga kanayon. Bakit? Agrubata ko. At dati napadag nga aramidin mi barangay hall. Nag-text ni Kapitan kanya kita. Agan-an nagkaarandi. Agluto kantong. Pangaldawan tayo bakit? Saan kayo kadi amangan ni barangay hall? Diyan ka mo. Agluto ka lahat mo sigurado. Agdiritso ka nga rod dito, inumalpas ti aramidin nyo ijay, Diritso awid, Sana kumpormi man ang ti papapanam. Amang ano adda masalaw mo akalugaran tayo dita dalan kat sumurot ka manan. Dawatan da kanto manan iti kumpormi dita. Ay na, amok na kitaan baka sana masapula palagi pa na. Ay siguradum laeng, Huwag ka di. Ngalalala. Inda ko. Garley, anak. Anya dyan nadamag ka. Nagiinom ka numo daranday dito'y balayaw. Ay, wan nanang. Isuti inararamid day di na minsan nga aldaw. Anya? Makibagay ka no nga rod kadagiti na ayat anang suportakin kwa na idi eleksyon. Masapaul amang libre iti arak kasta. Wan taiso ka no ti request dagiti gagayim na nanang. Ay nawaw. Ayo na yun day taataaw. Isunsamo ti gimatang iti arak nga ininumdan. Ay wan nanang, agraman pulutan. Ay nawaw. Agsaysayang man iti kwarta day taataaw. Sa dino tinagkap ang palilandi. Dito barangay hall, pare Julius. Ay nawaw. Nag-overtime kayo sa amet, pare. Huwag nga ron, pare. Kaano man yung itisat, pare? Ha? Kaano man yung amang ilbli ka, kunak? Ay, kuha, pare. Jay, awan pa iti suldo may, pare. Ibagak to kada kayo, no, kaano? Kasta at ko kaya ka, pare. Nalakakalayang asit gan. Hey, no, kasta kumaaming opisyalis. Di bayat ko ba? Si kakit di mo, pare. I-text na kami lang, ano, pare. At ala, agpatuloy ako. Sigurado ang makaungit ni Mrs. kuno mabayagan na pare. Si kamag gayam, pare Julius. Nakaumay ka mo dito balay. Nalipatak ti dimawat kin ka itay, pare landi. Ay nawa. Anya ti kasapulan, pare. Naibos ngamin ti bagas mi, pare. Awanin ti maisaang ya. Ang mga numabalin ti dumawat kin ka. Kagawar kami tin. Public servant ama ko na, pare. Mabilangar. Tamang isuputak, pare. Nayunam, pare. Tamang ano intun umay alawas pa ang makagatang kami. Huwag, pare. Hindi ka matanagan. Pang-5 aldaw titid kuking ka. Ang yaman na klaunay apalilandi. Ayaw. Awan ti pagbabawyan niya nga imbutos kagawa dito lugar tayo. Maragtulong kalaunay, pare. Ayaw. Naibus mo ti bagas ititim baran dila kay. Nangipipanam? Nang tera kadagitim may nagpatulong, bakit? Ay nawaw? Ang dadagitim may dimbawat iti bagas iti balay tayo. May saditan ni pare Julius, bakit? Anya? Nasya na. Isuan ang tirak lata na. Ay narandi. Datayo mat ti maawanan no day tagpadpadawat latan ti araramidem. Bakit? Narigat mo. Nagbalinak nga imo. Ang mumot akagawat
Naskir ama kibagayak kan pagserbiak dagiti kalugaran tayo. Nga uray da tayo matan, ti awan may saang nalakay. Kasta ka diti kayat mo asawan, Kasta ka diti serbisyo nga ibagbagam, Ay na, di ka rin agong oit. Baka panunutong laang ang adda tinatulungan ta. Ay narandi. Useless ti kinakagawad mo no pamilya mo ti agbisin. Adda ka dilakom abagas, Mari Antonia. Ay nawaw. Kaano na ang madidigimatang kayo iti bagas, Mari Girlie? Ay naibos nga rudan, Mare. Ay nawaw. Nagpartak man anay boss, Mare. Kasano-asan ama ibos, kat iwaras mat nila kay ko, Mare. Ay nawaw. Adda ka nung amin na pandimawat iti tulong ijabalay idi awanak, Mare. Ay sos, Mare. No itid na amin, di da kayo mutatan ti maawanan, Mare. Pagsirbyan na ka nung aro dagiti ka barangayan tayo, Mare. Ay nawaw. No kasta a serbisyo, awan Mare. Maawanan kayo talaga. Nang runa no kanayon, may. Ay, saan lang mo babaan ti kwarta, no material abanag, ti panangipakitam iti makuna a serbisyo, Mare. Ay, jak amo iti reja nga asawak, Mare. Jak amo no anya ti kayat na asawin iti serbisyo akon ko, nana. Serbisyo siguro dagiti pada na amamartaken sadot, Mare. Ay, kunak nga rod, useless ti kinakagawad na no da kami mat ti agbisin, Mare. Randay, anak ko. Agsweldo kayon sa ita. Wala lang. Apay ka di? Kita ti pangus-usaram iti sweldo, Uy, ka di na lang. Di mo sayangan ti pagbambanugam iti awam mo kais-iskan na. Nalawag ka day. Uy, nanang. Numabaleng. Ipadulin mo pa ilaan kan ni bakit mo. Tapno saan ka mailawan amang igastos. Amangan no'y gatang mo kay dimot iti arak kan pulutan yaw. Ay, adalat tamat at ti budget para iti dayta, nanang. Napay, requirement ka di dayta? No may sakang opisyal, nanang. Naska na makibagay ka kadagiti kalugaran tayo. Tapno adda mang suportakin ka. Ay, nawaw! Palilandi, naalang ka diti sweldo? Wen, pare Julius. Ay nawaw, mangilible ka nga rin na, pare. Mapantayo ti tersena, pare. May mayat sa amit, ijay balayo. Ti pag-iinuman tayo, palilandi. Ay, sana mabalin dyan, pare. At dani bakit ko? San tayo mit analaaw, pare? Ay, sigurado ang makaungot ni bakit ko, pare. Sige nga, Lord. Iti silok ti manggalaya ngayon, ti pag-inuman tayo, pare. Uwin kaya, di lang mabalin ti dumawat iti balato ken ka, pare. Ha? Unak man waarak ken pulutan lang ti ilibre ken ka, pare. Kasapulak ti kwarta, pare. Pagpliti man kang ni bakit ko. O sige, mangtidak iti 500, pare. Di lang mabalin pagbalinim 1,000, pare. Alam malangan. 1,000, tapnawan ti makungkunan, pare. Ay no, agyaman na klaunay, pale, Ulay may salayang, te kagawad akong pale, no kasken ka. Okay lang yung kanya, pale. Bakit? Sweldo? Ay nawaw, daytoy laangan tinabati a sweldo, marandi. Bakit? Amok no mano ti sweldo ti maysa a kagawad. Di nakmanluklukon si Karandi. Ha? Awan at yung tulong ko ni tidaduma ti suldok, bakit? Nang tudak ka dagiti agkasapulan. Agasam ngay dayta serbisyo. Serbisyo iti padam asadot ken manginom. Nagpainom ka siguro mananan niya. Baka gagangay na takagawad ti asawa. Iso anas ka na makibagay, Ay na, awan lat amok iti kasta kapanunutam, Randy. Di na ngamin mawatan mo, baka? Inaldaw nga da ka iti barangay hall. Di nak matulungan iti trabaho iti garden. Inton pa nagsusweldo,
Awan mabatikan ka? Ay nabakit kas kanayon ko nga ibaga. Gagangay na takagawag ka nga rutla sawam. Ay, no kastamat lang. Nasaysayat no, agresign ka laangan. Ay, sana mabalin Sobra am to matimang ilibre ti arak. Pulutan kan merienda. Agraman abasto tayo, iraman mo pa yan. Okay lang kumamat no sagpaminsan. Ngam saan mat, takanayunam mat. Awanan agbisin tayon lakay. Dagiti laangan abusado ti agnumar. Ay, bagbagaan yung manday jay arandi, nanang. Na, apay ni Randay, girl ay. Managtulong launay, nanang. Anya, ay saus, binagbaga at mat idinaminsan. Isu nga awanan mabati iti sweldo na, ta sobraan na matimang ilibre, nanang. Kasusweldo da pay laang, ngam awan pay mat inyawat na kanyak. Ay nawaw, Dagiti sadot kan pada na amang nginom manon tinagnumar, nanang. ay nawawa talaga. Talaga nga aglablabos day ta aranday. Day ta ti serbisyaw nga ipanpanakil na. Isungarod ka na ayon anapudot ti ulok, nanang. Awan ti sirserbi na anangabak iti kinakagawad ta utu-utumat. Randay, anya ti ar-aramidam, sika. Ay nawang, adda ka di man tinagipulong kada kayo, nana? Sana nasaya at no kasta ti mindset mo, anak ko. Sana da, guys, no kaya mo ti agilibre ka dagiti kalugaran tayo. Ngam! Adda kumamot at ti limitasyon na, anak ko. Isumot aramidak, nana. Na, apay nga raw nga agrik-reklamo ni bakit mo. Wan ata ipilit na muta muna, nana. Saan na maawatan ti aramidak? Di na maawatan ti serbisyo ang makunakas kagawad. Na, ay nawaw. Dayta, ti pampanakal mo a serbisyo, Randay. May sa kayo mo, nana. Di na mawatan. Isumal ati diskarte. Tablo makibagay ka dagiti kalugaran tayo. Saan aya amabalin, makibagay ka? Asaan nga gastos iti dakkel, anak ko? Tapno saan kumamot may busti kwartam? No kaya mo ti tumulong, kita umut dagiti deserving, anak ko. Di ka agbalay nga uto-uto akagawad. No imay ka, tapno gumatang ka manan iti arak, ay awanan, naibuson ti lakok nga arak, kagawad rande. Dua buti lang, mare. Itig ko kalagiti ka aruba ming agpalpalibre. Naa, agraman arak, abisyo ti kaaruba, si kamutan ti agas-gastaws kagawad. Apay, karaman ka di dayta iti responsibilidad mo, kas opisyal ti barangay? Apay ngamin, ay aman nakibiyang ka anton niya. Wen tamasaysayang laeng ti kwarta iti kasta nga aramidem. Ala, di mo unay ited no kasta daw dawatan da ka dagiti kalugaran tayo. Pilyem kumamot atay deserving. San mo't aday ta agpauto-utukan kadagita kalugaran tayo. Sa bagay, anya ko mataamuyaw no may papaniti politika. Kat saan nyo pa'y mata napadasan tagbalin akagawad? Wan, saan ko pa'y apinadas ti agbalin akagawad? Ang si kalaang man tinakitak akagawad nalaka nga utun dagiti kalugaran tayo. Nalaka ka amadawatan. Isuan nalaka laeng may kadagiti kalugaran tayo ti manggundaway ken ka. Pangaasim randi Ag-resign kan iti kinakagawad mo. Ay nawaw, sayang mo, tinarugyak no agresayinak lang, bakit? Isumat lang ngawan mabatbate iti sweldom. Tatunggal ag sweldo kayo kat ikam adagos dagiti dumaw dawat ken ka. Agraman abasto dito'y balay, may raman pa yan. Dahita samot kinakagawad mong timangilumlum kada tayo iti utang.
May lumlum iti utang na sasawang mo dita bakit? Kapod no, mate. Ay na, apay ay adi mo maawatan ti kunak bakit? Kaya kulang ti makibagay ka dagiti kalugaran tayo. Kaya ko ti makibagay ka nagserbisyo mo lang na. Ay, no kastamat laang, saanan rande, agar din talatan. Gumatang man iti soft drinks. Nay, naimbag man, tasanan nga harak ti gatangem kagawad. Sana na, tagungot ni bakit kumare. Kano'y naldaw nga agaba kami gapulang iti day tabanag. Ay, sos, napunwan siguro mutin ani Mare. Kasanumag ngamen, tunggal agsweldo ka kasabali at tao ti agnumar. Imbes nga adda ti usaran nyo, ay awanan ta ilibre mutin kadagiti agkid-kid daw no dumaw-dawat ken ka pare. Kahit kulang mo ti makibagay karagiti kalugaran tayo, mare. Wen, sana dakas, no kayat mo ti makibagay kadagiti kalugaran tayo pare. Saan mo't lang adakas, no? Kayat mo ti tumulong. Tidakas na, no ilibre mo't amin asweldom, ay, agraman abasto ijay balayo, iramraman mo pa yon, ay, madiya. Public servant nga rin mo da tao, mare. Amok day ta kagawad, ngam adda kumamot ati limitasyon mo. Tano agbalin ka nga uto-uto, no itid mo amin adawatan dakin ka, ay awan da kayo mutin ati agbisen. Pare, importante ti limitasyon. Nang runa ita apanawain ta ado ti abusado, pare. Karli, bakit? Pasensya ka na. Saan na maulit? Gusto kayo kinimara Antonia. San adakas ti makigayang ken tumulong. Ng rumbang laang adda ti limitasyon. Ay, nasaya at magta nakamiris kan iti bidot mo, rande. Kambalik day siya, bakit? Iso nga ikan na kumapay ti may sa agundawa. Palubusan na kumangag serbi ka dagiti kabaranggayan tayo. Ikarik at ilang serbisyo o maiparbang ti ipay ko, bakit? Palubusan ka? Ngam kita, ama. Diyak kayat makita adagiti sadot ka mamartag man ang number 1 na pagserserbiam dita. Ay, saan bakit? Ipaniknig ko, nagbalbaliw ako. Palilandi, nagsildo kay sa amit manen. Wen, pare Julius. Set manen apale. Paspay lang ita, pare. Ay, nawaw. Apay met. Agungot ni bakit ko, pare. Nagbaliw kami ten, pale. Saan kami akas ka idea? Talaga nagbalbaliw akong, pare. Isardeng ko man lang ti panagin inom ko. Tapno saan nga isupay apagap-apaan mikin ni bakit ko, pare. Ay, sus. Kasano nga yung agsilbiso ka ngayon kasta, pare? Asino nga ito timbang supporta kayo ng ka? Pasensya, pare. Agserbisyo, klatan. Yung saan ako nga agbaling nga uto-uto. Nung maipapan mo iti suporta, pare niya. Agdalat tamat siguro timayat amang suporta kanya. Nga oray awan ti kasukat na, pare. Saan adakas ti makibagay kan tumulong, ngamnas kan laang kumamat alimitaran, tapno saan amawanan ti pamilya, kan tapno maliklikam dagiti tattao nga abusado. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.